Mesin tik ini tidak sedang menulis, tapi sedang menggambar seisi kota. Seorang seniman bernama James Cook menggunakan mesin tik klasik untuk menciptakan karya seni yang luar biasa. Tidak ada pensil, tidak ada kuas. Setiap garis yang kamu lihat di gambar ini sebenarnya adalah huruf, angka, dan simbol yang diketik satu persatu. Sedikit demi sedikit, ribuan ketikan mulai membentuk gedung, jalan, mobil, bahkan kerumunan manusia. Dari kejauhan terlihat seperti gambar biasa. Namun saat diperhatikan lebih dekat, seluruh gambar ini tersusun dari huruf. Satu karya bisa membutuhkan puluhan ribu ketikan, dan prosesnya bahkan bisa memakan waktu. Hingga 4 minggu untuk selesai, mesin tik yang dulu hanya digunakan untuk menulis, di tangan seniman ini berubah menjadi alat untuk menggambar dunia. Inilah karya dari genius artisan.